Oh, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is March 7, 2025. Time check 9:30 na 9:25. O dilagitan niya na may ano nga aton baga pagimang raw may tungod ano nga aton niya na update man la aton bubuhaton, pero may datalot na ron yan ipapakita yung makaruruyag nga lugar. Oo, so ini yan ani kita yan na barangay Limbuhan, makita man ni ano tinin nga balay man ang balay ni tatay Turing ni nanay Dayday man. Oo, malaksigod man ano. Biyernes na yan ang adlaw. So gada naton sinisering nga mga bilta kitangan ni. Nemoan na ni rahintinin nga mga ini nga surusalan nira loring kuran. Ini sering haton didan naton pagkani didan na Martes. Igim pahuro labak kuno ini indinhi gim baga pa or extend indinhi. Kumpara naton gim pakita yon una. Kay tinin dinhiya bubutangan ni nira kuno dinhin lor lamisa. Sumo pa no may danira didto may datong baga sinisari nga lababo nga na masulod kita man sakto lang hayra good man nga duha may dapan baga makakalor lingkurad pa hera dinhi. Okay do duha man leren talo na nung lagas ati na kuno hi Mano Roger na palit kunuhan materialis kuno nga iba sugadhan plywood ano plywood lababo nganhin an kuan jalousies kuno. Oo, logo do no malaksi. Pero kamay na nagtrabaho 5 4 la logo do marilari no sa pega yung naman nila awari o kaya o gumida pag mga pasiring ano man mga design o diri bagay nin bagaw kung makita lahirano hira Mano Turing Mano Dayday pero ira to na imagine basta ira tong gikakaptan. Okay, ira man naliton baka ginbukuan kapot malilipay nin talo na di man nanira lamisa lor lamisa o makagsaro ira nga duha. So adi nakaandam na tinin nga mga pawod para na inin ito na pag-atop o makaruruyag pastilan Ginoo ko sinyo San Miguel para hinin nga pamilya no nga baga nagpaambitan ni Gracia. Oo ari yan ito sa para ito ano sandigan din dapit nga sandigan hindi may purtahan dapit hindi na may purtahan. Oo mag-lock city trabaho aba may da pa ngayon pasugar ito ano. Oo May da ngayon sinisir nga design ginado opo oo tadilot nga sa upat lang inhira ni Mano Roger tadi para yung balayan ano hindi din atop mag-upay tiyo kung mga design mga pero nakatuwig din pag sa din gimo mga baro ka nala ano mamay kala ito na mga skills so amin yan na itong sitwasyon ano kita man niya ano sige pala sakto good man lang para duha ka tao mga single pwede nagihap lahat single karuruyag hindi lang rumamay ano kung ano so halipot lang yun ang ato himang rawon kaya ano may tungod nga itaton ko may tapay papakita iyo anamon lakat ni kusya kakulop so duhat aton bagahimang rawon yan ang adlaw. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung papabili laghihap nga iubos ng sangkay. Ako yung sangkay tunyo. Good night, sweet dreams, mama. Chop chop. Okay.
no.